Manakory mbarakaly, mbola magnano mbola tsara akory aly atsika jiaby avy agnaby. Eto niany moa zegny tsy maintsy tafiresaka tafikoragna ny raha mandalo an-tanàna agny am'izay hoe loza voajanahary mandalo amin'ny faritry misy ny Toamasina igny. Ke ampiandohagna eto dia miondrika ampagnajagna aminareo zay managna fianakaviagna manamanjo, aminareo zay maratra, aminareo zay tsisy traboina, tsisy tany ipitrahagna na raha hoanigny ny raha karaha zegny sy very fanagnana, dia amin'ny agnarantsika jiaby sy anareo jiaby zay magnaraka ny vidéo zay ataoko ty dia miondrika aminareo ampanajagna zegny. Eto koragna atao eto niany tsy hoe koragna agnanaovagna règlement de compte na hoe koragna andesigny magnakiagna na hoe koragna atao hoe andesigny mankaratsiny sasany, tsy fombantsika zegny. Fa voalohany dia hoentigny amin'ny fiombonatsika. Mila miombogna atsika amin'ny andra sarotro karaha zao io. Mila asehontsika fa malagasy araiky atsika jiaby. Na de marigny mety misy foto-kevitry tsy hitovizagna agnatin'izegny karaha ohatra ataonay am'izay zavatra takinay zegny, kanefa kosa tagnana à gauche koa marary, tsy maintsy le à droite no mikarakara izy. Ary ny razambentsika de efa mivolagna zegny mihitsy hoe zay tsy mahalegny fo ialofagna, na koa hoe namany rano sy vary rô tsy mifandao. Ke eto moa zegny amin'ny fanehoan-kevitra zay ataoko dia ary zaho koa moa zegny zanakan'io Tamatavy io boka amin'ny reniko. Ny famille koa zao isan'ny victime agnatin'ny raha satria rô boka mipetraka amin'ny quartier Tanambo 5 ary Tamatavy ary, dia rariny loatra koa zegny mahatsiaro anareo jiaby havagna namagna malagasy mpiray tanindrazagna agnatin'ny raha jiaby zegny. Ary eto am-piandohagna zegny no agnentagnako sahady ny namagna jiaby zay magnaraka ny raha ataoko eto am'izay fagnampiagna mety ho vitantsika agny. Fa indrindrandrindra koa zegny amin'ny atsika ato amin'ny finoagna katôlika dia na aty en Europe zegny indrindrandrindra dia magnano zay zavatra mety ho vitantsika amin'ireny communauté marobe regny mba ahafahantsika mitondra zay voatsirambin'ny tagnana am'izay mety ho vitantsika hoentigny anohagnana ny havatsika zay trabona sy maty sy maratra am'izao andro zao. Ke miainga, magnenga, mangataka amintsika jiaby agnatin'izegny communauté jiaby zegny, ary tsy maintsy mbola ho isoma ny koragna ataon'ny présidentsika satria ma io ma misy aumônerie eto dia misy mpitariky sy ny namany, dia anjaranjareo zegny mandrindra am'izay fa efa fagnentagnana sahady ny atao. Fa zegny lava zegny ny fôky fa atsika mila mangala ohatra, mila mangala leçon amin'ny raha mandalo. Ny raha manahiragna amintsika malagasy dia tsy mahay maka leçon. Zany hoe zegny ny raha mahavoatsika niany, mahavoatsika maray, mahavoatsika afaka maray ary tsy angalatsika leçon le izy. Ino raha tiako volaina agnatin'izegny? Fantatsika fa io toeragna misy atsika io dia agnisan'ny zone na cyclone izy io. Tsy maintsy misy passage na cyclone fô ary en moyenne misy intelo agnatin'ny taogno araiky. Ary am'izao fotoagna zao ny resaka amin'ny science na météorologie io agnisan'ny science poussée be mihitsy satria managna avantage ro amin'ny resaka le technologie moderne io zegny na amin'ny calcul mathématique io na amin'iregny ordinateur puissant regny afaka am'izao ty zegny miafine kokoa ary indrindrandrindra magnambara hoe ny précision ho tsaratsara kokoa, zany hoe eliely zegny marge d'erreur. Dikan'izegny zegny tsy afaka mikompare tsika tamin'ny taloha. Zany hoe zegny cyclone karaha zay tam'izay mbola hely tamin'ny cyclone Kamista Diego ravany tragnonay sy ny karazany nagnametraka be mihitsy zegny tamin'ny tanànan'i Diego, kanefa le izy zegny olo départn'ny cyclone Kamis raha ohatra zegny raha le comparaison am'zay tsy hainao aby hoe andra malegnilegny tsotsotra karaha io fa conséquence nana aloha grave be. Kanefa tsika zao zegny afaka mi-anticiper. Ary eto zegny le itondrasako le anticipation ty. Satria raha mitandregny le resaka ny filom-panjakana am'izao anao tam'le fagnomanagna sy ny zavatra atao am'izao dia misy raha ihany manahiragna agnatin'le izy. Misy raha manahiragna. Atsika tsy mila fanatiky. Ary zegny raha volaniko amin'olo matetitetika na amin'ny agnaty
kila raha ataonao zegny ne soyez pas anao io fanatisme agnatin'ny fanatisme zegny hoe fanatique hoe kaofa karaha ty de karaha ty fo hoe manompo fo satria manko nagnino zany volagna zegny misy le fomba mampanosy le fihetsiky tsy miova le fihetsiky le tam'le fanjakana taloha ino izy ty narodina antsika regny agnisan'ny nagnano zegny zay ny tegnanay miaraka tamina magnady marobe teto ary agnisan'ny manao agnaty fitondragna ty zay dans le sens hoe andeha amin'ny fampanosoagna fagnovoagna kanefa ny fihetsika atao sy ny signaux aseho efa maro vidéo nakamy volagna zegny tsy magnamia zegny étincelle zegny gaga anao raha ohatra ka hoe efa fantatra fa ho avy le cyclone hoagny Tamatavy anao nagnino le task force jiaby tsy noentinao nandeha nagnagny en occurrence zany ro amin'ny Maramila ne misy génie mpianatra militaire za avy lanko tagny à Brest tagny io gestion de risque gestion de crise io nianarinay tagny izy io ao amin'ny école mbola Brest ao dikan'zegny misy fagnomanagna atao aminano zany hoe zegny rehefa anao koa fa misy hainao fa hoe misy cyclone zegny misy tsiko misy kakazo rongana misy poton-jirama isôty lalagna mety ho tapaka rano mety manonga sy ny sisa dikan'zegny efa tokony misy bataillon mihitsy zegny nalefa na par terre rô hoe alô fa hoagna Tamatavy satria ny annonce ny prévisionniste ny ofandalovan'ny cyclone io defa etsika quelques jours aloha ary efa affiné hoe tandrema fa cyclone ty zala mahery veka dikan'zay zegny efa tokony managna fotoagna nagnomanagna zegny nandefasagna regny olo regny agnatin'zegny ao ny jirama fomba hoana moa zegny hoe ke raha fa efa homanigny karaha zegny tokony mba fa misy équipe ny jirama nataotsika hoe regny magnano ino izy ty intervention regny efa tokony fapare koa baka ato miaraka amin'ny équipement ny matériel zay ilaigna mety amin'ny zavatra zay sy ny namany mandefa agny koa de miambigny amizay io le fiambesagna le fiambesagna tsy hoe miombo-po io le mahadiso atsika gasy am'le fiombonam-po ty za miombo-po aminareo non tsy zay firahitakigna fa le misy action concret ary mitondra firenena mila miprevoir diriger c'est de prévoir dikan'zay fa tokony koa nisy équipe ny jirama zegny mandeha niaraka tagny alohan'ny cyclone na mba fa mipetraka atao rô andraiky équipement jiaby ilaigna satria ireo matériel ilaitsika amin'ny l'hôpitaly sy ny namany ny mandeha courant dikan'zay raha ohatra tapaka réseau jiaby io satria centrale tsy connecté rongana fil jiaby mba misy zegny ataotsika hoe misy regny moteur de substitution regny na moteur azonao déplacegna regny agnabona camion izy branchénao io magnametsy ako fil KVA izy tak io le sy président taloha baka magnavaka KVA ndraiky raha io fa tsy magnino nampianarigna izy zegny fa tsy azon'le izy raha jiaby zay fa tokony fa vao homagna koa tagnatin'le izy ary tsy vitan'zegny regny mpianatra médecine interne regny na infirmier sy ny namany regny fa tokony déployegna sandra dia afagna zegny na regny sapeur pompier regny satria rano manonga mandeha misauver olo à gauche à droite sy ndamany sy namany sécurité civile fivolagnandreo izy aty zavatra azo atao zegny zavatra tsy ilagna karakory zegny fa gaga anao maregny le volagnanao président hoe mila fagnentagnana amizay navy raha io niany mila fagnentagnana amindreo mpiasan'ny jirama boka renfort de vao amin'le magnano populisme io le volaniko amitsika hoe volaiza le populisme satria io ne raha ny critiquegna Rajoelina sao tsy azonareo ono le populisme Rajoelina tsy mazaka mahita vahoaka Rajoelina koa mahita vahoaka io izy magnale fampanantenagna le velirano io le tegna problème le zala Rajoelina tsy micalcule izy fa izy miaraka mahita vahoaka io asa misy raha taitra agnatin'ny lohananao amma DJ izy baka direct fa hainy hoe bon alatsako folaka ny salegy ty karaha anao misoma salegy iny baka anao koa fa mahita olo jiafa commence alatsaka anao amin'ilay baka folaka zara karaha zegny natao Rajoelina ke i raha zegny mbola hitantsika mipody koa zao io ohatra zao ty le nandeha tamin'ny Kenkeyry nidika amin'ny Kenkeyry anao nahontany le zalahy iny tsy haina raha nandeha valina anao hoe karakory ma fandeha nitaoly ty mety ajotso oui mety ajotso attention zay ho pertsy ny volagna amindray madame tankely teo sa ministre en population sa ministre nino tsy magnino fa le manka gagné zegny ifen'ny fanjakana madamo volam-panjakana tompoko tsy mety atao karaha io le raha nivolagnay io misy loi de finance c'est une loi madame LFI agnarany koa tsy hainao zegny de vao mbola misy koa natao LFR zany hoe volam-panjakana zegny ligne budgétaire fo mikoragna agnato
fa tsy hoe anao avy tout de suite baka vo le raha tsisy contrat mazava tout de suite le raha nameka amizay zegny andeha annoncer amin'ny vahoaka or vahoaka e anareo mivanga toileto ajotso izy bon fa rabe tsisy contrat mazava kory tsisy nininy karakory ngabonga tsy hoe le zegny le toetra tsy tiatsika ny adivatsika tamin'ny rajoelina raha karaha zegny zegny natonga atsika nitsangana niady nagnino tsy nomanigny raha zegny mety volagna anareo fa ary zegny tsy namezako tsigna anareo hoe atsika malagasy nanko tsy mahay mangala leçon amy raha taloha amy raha navoatsika tam'zany andro zany fa atsika zegny magnano fahoany ninolany amy raha karaha io misy atao hoe ataotsika hoe toeragna agnanaovagna stockage na rabe ataotsika hoe raha stratégique karaha zegny zany hoe zegny fa efa hoe atsika andalovan'ny cyclone isan-taogno dikan'zegny atsika mila mamory vary mamory labougie mamory menaka mamory raha savon raha ilaigna isan-taogno fa tokony misy zegny réserve zegny mipetraka ary bien géré amizay fotoagna zegny kofa avy le loza déployegna fo izy alefa fo zegny izy hoe bon amy tany karaha zegny tonga de fa déployegna équipe jiaby sy ny namana de ivolagna aminakana hoe fa misy magnano zegny ange ao hoe iry BNGRC mafivolagna andreo bureau national de gestion de bassin truc bon bref fa atreto sy io vo isaroambaka angala taoly nefany io koa le solution sadasady efa hita ihany fa mahatonga io dégâts marobe io ane tsy approprié zay le terme vazaha ivolagnana izy tsy approprié am'le zone misy atsika io le construction misy ao donc atsika zao io mbola hipody koa misy cyclone araiky magnaraka itôly jiaby nividigna re rabe ino mety ny atao araka ny atao de tsotra izy koa fa tsy anagnatsika le compétence karaha ataotsika io anareo capable mandeha magnaboaka volamena taoniny tout de suite sisy olagna nagnino ma zegny anareo capable magnano zegny kanefa ndraiky hoe ivolagna am'le firenena zay managna compétence am'zao hoe zay zalahy managna problème zay zao andifasanareo zay cargo avion zegny le avion cargo regny mitondra préfabriqué apetraka akeniky sa igny mba matandatanjaka kokoa noho ny taoly ndraiky kakazo zegny tsy alefanareo le déclaration de raha zegny bon mitagnano zegny nareo baka io amy conseil des ministres sy namana mandefa rô nefa tsika zao magnaboaka volamena magnaboaka zegny hoe magnaboaka ny mora amitsika nde tsika magnano mise en scène aby amin'ny aéroport bignafy ny valise jiaby avadibadika gauche à droite président zay manao anao ary zay tia raha ataonao fa anao za mitombe agnatina retigny nahazo le raiky ala taloha komansidrika agnatin'le populisme zegny firangatany tsara ny nataonao igny anao nandeha ary niatriky le hoe aeto za volagnao fa za andeha zaha fandehandraha zay kanefa président tsy haiko anao na misy zanaka na tsisy zanaka fa antegna nisy zanaka ty alohan'ny zanaka antegna andeha teraka le mamantsaiky efa misy liste ny raha andeha vidigna de vo liste igny efa atao agnatin'ny valise i valise igny efa mipetraka amin'ny endroit raiky accessible de mivolagna ny gynécologue na ny le obstétricienne hoe madame anao ty à terme amty telle date ty eo mety avy le zanakanareo ty izy koa mbola tsy endriky mihetsika izy amizay 2 jours na journée raiky alohan'izao io alaigna valise nareo mandeha tranquille mandeha amin'ny l'hôpital mandeha amy tany maternité fa impossible aminay io fo izy mizaha télé mihetsika tsy haika igny anao fa tsisy nino raha ataonao fa mikaiky ambulance anao na mikaiky uber anao na mitoto be samborinao valise anao fa chape le valise misy entagna tsy haika igny zegny ny tokony atao amy raha karaha io fa tsy hoe za aveto mamangy anareo ato de lasa populiste amizay le izy zao zay de gaga hoe bon jirama équipe renfort ny jirama tsara navy tagny nefa nafa tagny sy nama sy namana ino le fomba fagnanaovantsika raha mila ovoagna raha jiaby zegny zala mba hitondratsika amy tsaratsara kokoa mba hitondratsika amy raha karaha io hoe ino mba afahatsika mametraka hoe karakory ny fampandrosoagna marigna amty firenenantsika ty fa tsy méthode sadasada karaha zegny ke eto agnentagnanatsika jiaby amy raha mahazo ny tanànany Toamasina io tsika malagasy araiky fo fa mila zegny zaka vitatsika amin'ny herintsika manogna ny fitondragna amin'ny ezaka jiaby ataondreo marina de misy falemegna reo agnatin'zegny fa zemboka atao hoe mifampizarany kely mba fantatra za matetiky za kofa manomboko vidéo nakady za mivolagna hoe mifampizarany kely mba fantatra ny hely mba haiko fo zareko tsy mivolagna za farany mahera loin de là mara tsy haiko ary za mbola mianatra fo fa ny raha mba tokony azo amboariny karaha io sy indrindrandrindra amy mahamaramila sy ny namana mba hampatsara le raha
Ilaitsika jiaby zegny. Ke meza tagnanarô atsika vahoaka an-tanàna dia avao koa ny diaspora jiaby, ny mpitondra fivavahagna jiaby sy ny namany ary agnentagnana atsika atao katôlika zegny dia hoe misy ny ataontsika hoe secours catholique tokony efa déclenchenareo jiaby ny évêque sy ny namany karakory afatsika midéployer raha zegny koa amin'ny rahabe jiaby sy ny karazany zegny mba afatsika magnampy reto avatsika malagasy mitovy atsika ty. Ary zegny foto-kevitry ny fédéralisme. Io zao toa masigny. Bon, za manokana ma zegny mamako boka agny ok, misy havako koa tatra fa tsy zegny midika za boka Diego zao tsy jery, tsy koragna, tsy volagna momba zao. Fa malagasy mitovy aminaka rô io, malagasy ray tanindrazagna aminaka rô ary tamatavy zegny koa mbola ninaka fo koa mitovy amin'ny Majunga, mitovy amin'ny Tananarivo, mitovy amin'ny Toliara etc. Zegny le foto-kevitry fédéralisme tianay. Fa ny raha tena volagnina agnatin'ny zegny fotsiny hoe raha amin'ny tanànanay amin'ny zaka misy amin'ny sy namany sy oka zay mba hitantagna izy, zay mba hagnajary izy. Ka eto important ho anareo tia magnararaotra fôtony Tamatavy dia poumon de Madagascar. 80% raha ilaitsika ao dia zavatra importé daholo, zany zavatra farigny. Donc tsy haiko etan'ny portny Tamatavy am'zao est-ce que 4% les dégâts, les capacités de port miasa. Kanefa ni entagna wavy sy namany sy namany de wavy amin'ny porny Tamatavy. De misy amintsika koa zegny le tsy matao tody, le olo tsy managna fô zegny andeha mpiapiakatra vidiny entagna. Fôtony volanindreo misy entagnanay tara nefa entagna fa nividinao tamin'ny taogna lasa. Mba voleza zegny tompoko. Aza magnararao paty. Amitsika zay zatra raha karaha zegny raha tsy dikany karaha zegny. Karaha zegny koa misy amitsika koa zao agnano ikaiky angataka fagnampiagna gauche à droite sy ny namany dia miditra am-postsika raha io. Ajanona tompoko, ajanona zegny. Fa ireo tsy amin'ny alahelo roa avatsika bo gnanaovantsika raha karaha zegny. Hitondratsika ia koa zegny. Fa ny raha tokony ataontsika ary eto fanjakana mila melo amin'ny raha zegny amin'ny momba fagnampiagna idoboka. Wavy toboka be ny fagnampiagna amin'io. Io hitanareo fa misy olo anambola tampoko. Fa misy koa zegny ny alahelo ny raha mahazo ny avatsika ary ataotsika ny raha ampandeha ampibiagna tanànan'ny Tamatavy fôtony nagnino io fahignanatsika a Madagasikara agny. Io tanàna io koa tsy mitsangana satria io sambo jiaby entagna jiaby akeny ka treto miainga boka ao. Dikan'zegny ao koa marary, ao koa misy problème, Madagascar ray manontolo misy problème d'ici peu de temps. Donc mila zegny mbola renforcegna amitsika malagasy ndray mandeha hoe tanàna ty zalahy nofaignatsika alôtsika agnampy izy am'zay zaka mety vitatsika jiaby. Ny magnamia tagnana magnameza tagnana anao zao koa docteur misy congé nao am'taogno ty anticiper congé nao ndao magnano bénévolat agny na infirmier sy namany. Anao koa misy raha hainao amin'ny asa tagnana mety hoe fagnamboaragna tragno zegny sy namany ke afaka magnano zegny anao magnampy niavagna mandiana agny. Anao koa mety misy vola hely mety alefanao ataova. Anao koa mety misy lamba hely, misy paty hely, misy raha jiaby mety hanigny hely mety amezagna sy namany ataova. Karaha zegny tokony agnanaovantsika izy satria fiertétsika zany am'zay fotoagna zegny ndray le olo magnampy atsika am'zay koa mbo ravoravo ke safe. Mot d'ordre de hoe unité nationale. Miray atsika io. De vao trêve politique ajanonagna am'zay zegny le kajikajy politique madinidiniky le hoe agnamia gonimbara roe anao amin'ny antoko ty nefa hitadiavanao lazanao fo zegny na koa hoe hitadiavanao le amin'ny propagande mety fa anticipé. Ajanona zegny. Fa koa fa magnamia raha ataova fo madio ary ataova amin'ny hoe mahasamby malagasy. Zegny nakany hafatra ke mankahery anareo jiaby agny amin'ny tanànany Betsimisaraka igny amin'ny faritry Toamasina sy namany jena andalovan'ny cyclone igny ary koa ny vahoaka malagasy jiaby naiza misy anao dia zegny zaka mety vitanao ary ny tokotro ataonao ataova amin'ny tanindrazagna atsika io fa indrindra amin'ny tanànan'ny Toamasina io zay mitomagny lavo am'zao andro korangatsika zao. Madagasikara raiky fo ary atsika jiaby tompony. Madagasikara ho an'ny malagasy, anao tompony, za tompony, atsika jiaby samy tompony. Ke dikan'zegny mitsangana avako abe na ninino mbola hely le différence tsika igny anao igny zegny hoe za igny ty anao ty zegny hoe za igny zegny hoe aha ajanona hely akeniky zay fa alohatsika eriky itsangana fa indrindrandrindra io nandalo ho resitsika izy ho leçon hoe karakory afatsika magnatsara kokoa ny magnary fotony cyclone zegny tsy maintsy ho avy fo. Io tsy atsika tohanagna fa hoe mba afatsika am'zay zegny makalesogna hoe tam'ty zany tindra tsy nety, tindra nety, tindra tokony agnatsaraigna. Satria moa anao PRM mivolagna hoe za mety volagny zay mahatonga za magnafitra ela aminao raha lahy.
tsy contre anao za zegny fa anjarinao fa mandray izy. Kô raisinao contre anao za tsy magnino fa hoe mba magname sosokevitra hoe aha tsy tokony karaha igny am'le hoe excès de populisme zegny sy ny karazany zay. Merci beaucoup tsika jiaby veloma dindinika anareo de veloma samy tsara samy maivagna tsika jiaby veloma.